TW? Dito. Ano ba araw ngayon? Tigil-tigilan mo ako, Trop. Kung maalam yung tao, sabihin mo, hindi mo ako na namin yung ano mo. Bakit ngayon, oh? Bakit tayo? Sige nga, agenda. Bakit nagkaroon ng Valentine's Day? Parang nga mahalin ka ni Ate Te. Mahal ka ba ni Ate Te? Takin Ito lang tayo, boy. Ito lang tayo. Legit ba? Wala ka mag-record. Ako direct. Legit ba ito, boy? Lahat lahat nasa Sogo. Lahat boss nasa Sogo. Lang. Bembang day ngayon eh. Yung iba hindi daw mabot kaya di makapaglaro. Pasok na kayo dito sa loob, boy. Sino? Sino tong bulag? Ano? Yung hinata ko yung bulag. Huwag ng iron, boy. Sa mid. Pasok mid, boy. Yung penny Tapos ata city yan, part boy. ko. Ito lang sa city dito, boy. May iba to si Dayen? Oh, BA. Wala pa ata sa yung ano. Uy, guard. Nood ka dyan. Maglaro ka. Yung Johnny Sins. May iba yan, Sai. Hindi naman marunong mag-boroder yun. Nagre-reset si Kurap, naka-offline si Kurap. Yung boss di offline. Yata lalaro si Garp. Uminom. Di ano, lalaro si Kurap. RBB pa daw. Parang may ata bas magsasali at Bilbos o sila pinita mo. Ayun mo lang. Hindi ako inviter eh. Yung Misor. Tignan mo lang yung Misor. Nag-trade pa daw si Garp. Nag-trade. Magkapatid, pwede na yung magkapatid. Yung short yung ano. Yung Shanks daw, take niya muna doon yung Shanks. Hindi makikita yung short. Hindi, yun. DL ba yan? Si Carmeli, pwede naman si Carmeli. Hoy, kasi Record na kayo, boy. Check record, boy. sasali ata sa... Game, mamaya nila yung sasali sa labas. Pindot ko yung ano. Basta na, sasali. Sakay sa labas, sama kayo dyan. One kayo. Niche down. Ano maning, may titigan ka pa maning eh. Sino kikik yung Temso? Temshot, Poncho, magkapatid ka diyan. Tayo relay. Poncho. Double check out the patch. Relay. Okay na to, dalawa lang to. Ito siyang JB. Ay, lalaro din to. Lalaro. Ayaw, may nag-kick lang kanina. Yun lang. Hindi, try mo. Baka naman sa oras lang ano. Yun, si Ijo. Yung replay siya. Wala, ayaw, boy. Pasok mid. Pasok kayo mid. Pasok mid, boy. 1 minute. Pasok mid, autobots na, boy. 8. Manawag ka. Mate, 3, 2, 1, baba. Pili kayo, mate. Baba. Tingin macro, boy. Laser. Ha? Hindi sa party na. Laser. Teka na, mate. Okay na, 3, 2, 1. Pelto. Uy, magdikit kayong dalawa. Okay na nyo. Dalawang hitter na lang. Ito lang. Diyan lang kayo, boy. Silipin ko lang, boy. Diyan lang kayo. Ha? Kalahati nga, boy. Kalahati. Makrama. Oh, nihit yan, boy. Nihit. Go. Ayun nyo mamaya, baka makakain. Yan, pumasok Phoenix ha. Pwede. Isa. Talagang gusto ko mamatay kami ng buto yan. Mamatay kami. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tara, macro, boy. Macro. Hard left, lubog. Harap. Ready, 1. Baby, ha? Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Pansinin niyo si Kad. Lubogin niyo. Iwan niyo. Pasok kayo na matay, boy. Ay, wag. Bubus tayo, boy. Tapak mid. Yung penny oh. Mid. Pasok mid. Pasok dito, magantahin sa mid, boy.
Sali niyo yung PNF. Ano ko na? Pasok mid, pasok mid. Okay, mid. Okay na. 3, 2, 1, tara baba. Baba, pail. Akit boy, akit. Kanan, red 1. Up, 2, up, 3, up, angat, 4, up, 5, up, angat, 6, up. Okay, angatin niyo boy, angat, mga effect, iwan kayo. Laban lang, tapakar. Tapak mid. Mid, takbo kayo mid, yung mga buhay. 3, 2, 1, pasok mid. Pati ano. Mid. Okay, mid. Okay na? Macro, dikit macro. 3, 2, 1, tara pa L2. Kapal ito. Kapal dito. Kapal. Ayan, tayan. Ilang. Dikit dito ba sa macro? 3, 2, 1, bitik kayo, mate. Bitik lang, bitik. 3, 2, 1, tara baba. Hard left kayo boy, dito banda, oh. Harap, red 1. Up, Phoenix muna, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, harap, 6. Up, 7. Up, huwag niyo boy. Pasok kayo na masay, pasok kayo. Pasok left. Pasok left na matay. Ito ang laro na hindi mo po pwede na basta madaya. Laro na alam mong ibabalik ka sa iyo na kabata. Harap lang, pwede 1. Up, harap, babain nyo nga boy, babain nyo, laser. Harap, cut nyo, pinad 1. Up, 2, up, 3, up, baba, akit mid, mga nabuhay, akit mid. Harapan nyo pa boy, Phoenix boy. Harap pa. Harap, palag boy, pamid. Kapakar. Laban boy. Kapakar. Kapakar. Hindi na lahat. Kapakar. Har. 3, 2, 1, pasok har. Okay, mates. Bago, cancel pa goal ko. Wait lang. Cancel goal ko. 3, 2, 1, tara pa L2. Arto. Tara, Arto. Bigla sablang ba eh. Ito box DC ako. Harap, red 1. Up. Ay gaga, hindi ako DC. Sige, mates. Okay na, 3, 2, 1, tara baba. Baba ito, red 1. Up. 2, up, 3, up, 4, up, bubog, 5, up, 6, up, 7, up, ingat, palag nyo sa back, 8, up, palag sa back, 9, up, 10, up, okay, palag boy, palag, palagan nyo boy, palagan nyo, palag back, Kaduan. Pasok kayo. Kalahati. Makro. Pasok kayo, kalahati. Pasok kayo, bigay may. Okay. 2, tara lubog, harap, Kaduan. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, back, 6, up. L1 araw ang kaminsan basta kumpleto ang titigin na kailangan ng piyo palag na to sa abal lang nakalog boy. ang kalaban takot sa kay Gigi bawal nang iyakin
dito para sa lahat. Ilabas mo na lang kung meron kang man panapat, sapagkat palaging lilitaw ang solid na Tuloy pa? at bumabakat sa Eh, putang ina mo. tunay na alam mo ay hindi para sa mahina ang loob. Tito Bogs, nasa may ano ako? Salim ang putong Eight, loob, eight. dadapala Eight. kung puro hangin laman ng Dito katawan. 1, pasok mid. Pasok. Wait. Pwede. 8, Palagi 5, merong 4, 3. pananili ka. So, dito lang boy. Sige mate, BBL mo lang boy. 3, 2, 1, para pa. Ito, elo, rapid 1. Up, Patunay na Four. lahat ang malakas Up. na bula sa Yan, pagiging 3. mahina. Up, Madadama yan. mo't 4, up, makikita. lubak. Kanya-kanya Ito 1. lang yan ang ira. Up, Dadating ang 2, pagkakataon up, na maaari ka 3, din maging up, bida. yan, Kahit 4, ilang beses ka up, dumapa, huwag kang 5, mag-aalala. up, Lagi mong lubak, tatandaan na 6, walang up, mapulot na aral kung hindi ka 7, mamangapa. up. Pasok na matay boy. Pasok na matay. Huwag kang mapapadala sa sinasabi ng iba. Kunin mo ang Pasok na nararapat matay. sa'yo, lalo Pasok kung pasok ka magiging Sinusubit masaya. lang, pasok Sasalubungin ng malaking alon. Pasok. Sa awit na paparating na hamon. Pagiging mahina ay sala mauunawaan paglaon. Kaya dapat mas malakas ng maraming ulit kesa kahapon. Buhay hindi para sa mahina ang loob. Okay, kaluan. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Pasok kayo boy. Kailangan yung sarili nyo boy. Bilang sa sarili. Para 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Wala na mapasok boy ah. Putang na mapasok. Wala na mapasok. Kapak mid. Mid. Kapak mid. Mid. Tapak lang ah. Mid. Antay ko yung iba boy. Tapak mid. Dito 1. Pasok mid. Pasok. Okay, mid boy. Harapan nyo, ready 1. Up. Kabiyan 2. Up. Raboy pa L2. Baba, ready 1. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Akyat. 4. Up. Akyat. 5. Up. 6. Up. Akyat. 7. Up. 8. Up. 9. Up. 10. Up. Yes, boy. Pasok back boy. Pasok back. Okay, pasok L boy. Pasok L. Pasok L. Pasok. Oo, pakipansin ng O, nakabigay na to. Okay. Sarap back. Libat kita back. Sarap back. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Pasok L boy. Pasok L. Para pagdaan na 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Wala mapasok boy. Tapak mid. Wala mapasok. Tapos ko ay mga hindi nagpapayamin na. Pwede kayo mag-SC. Sa atin unang aayaw. Yung binaliit nyo dati gusto nyong Tapak mid. palitan. Akala nyo ba na habang buhay kayo di papalagan? Do or die, walang atrasan. Mid. Sige tarabak pa ang pangalan na nakapusta sa higit ng tinatabi mong kayamanan. Mid. Uy, PL ko, ay party ko, tulala. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok mid. Academics boy. ABL. 3, 2, 1. Tara pa L2. Dahil bawat manlalaro ay walang sinisino. Patatagan ng damdamin dito sa Pinas. Ikaw ang siyang gagawa ng alon. L2. Gagawa ng alon. Tayo ay malaya para Second image. L2 lang. Ngayon ay di Second image. sumangayon. Tandaan mo ay padayon. Para Second sa image. huli walang 3, magsisisi. 2, 1. Tara baba. Kaliwa kayo. Tas harap sa kanan. Okay, kaliwa harap kanan. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Harap. 6. Up. Pasok kayo na matay. 7. Up. 8. Up. 9. Up.
Okay, pasok ka na namatay boy, pasok ka, pasok ka, pasok ka, Ako sa pasok ka, ang pasok ka. hihigit na lang ay kung sino Pasok ako ka. sa kahapon. Preso ko. Kahit Eight, solo, ako seven, nakatodo kung six, awit ng gero, umasa ka five, na palagi akong nasa four, puno ba? paligiran nyo, three, May bakas ng aking two, nakatagan. harap, Kahit ready, ako ay one, nakikinig, up, ang harap, sarili two, mo na lang ang up, magsasabi na ako three, yan. up, four, up, five, up, harap pa, Phoenix, harap lang. Pasok kayo namatay boy, pasok kayo, harap Phoenix, ready, one, up, two, up, Yan ang three, umasang up, madali lang ang lahat four, dito. up, harap Phoenix, ready, one, up, Lumakas, two, dahil up, bawat manlalaro three, ay up, walang sinisino. four, up, Patatagan ng Wala damdamin. na papasok boy, wala na papasok boy, laban lang buhay boy. Siyang gagawa ng alon o gagawa ng alon. Tayo ay malaya para pumili. Panahon man ngayon ay di sumangayon. Tapak mid. Tandaan mo ay padayon para sa huli walang pagsisisi. Dito sa Mid, dapak lang mid boy, dapak mid. Mid, mid, mid. 3, 2, 1, pasok mid. 8, 7, ikay may 6, 5, 4, 3, 2, Image, laba, image. 1, up, 2, up, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, harap, 21, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up. Mid lang boy, mid lang boy, mid lang boy, mid lang, mid lang, mid lang. Pasok mid namatay. Ito, Pasok parte mid ko. namatay. Gani. Mid, nakit mid. Sige, mid. Sige, damage tayo. Mid. 3, 2, 1, tara baba, par nga, par. Tingnan, alakas. Par. Sige lang. Par, ito, harap, ready, 1. Up, lubog, 2. Up, 3. Up, 4. Up, Pa, meron pa 5. tayo. Galing. R2. R2, harap, ready, 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, Arna, pasok na matay, R. R boy, R. Pasok R na matay. 8, 7, 6, 5, Image. 4, image, 3, 2, 1, Image, parte ko. boy. Dito, 1, tara baba. Kami do, wala, direction. Harap, ready, 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, akyat, 5, up, akyat, 6, up, 7, up, akyat, 8, up, 9, up, akyat. Baba, hagdan yung mga nabuhay, baba, hagdan. Baba, hagdan. Susunod do. Mamatayan boy, makunat yan boy. Hindi na natin yan. Pasok mid. Pasok mid. Mid. Parte ko. Mid. Okay, mid. 3, 2, 1, tara baba, par. Kaway ko. R. Ready, 1. Up, 2, up, 3, up, par 2, 4, up, R2 wala, o balikar. Makro ko boy, bilig makro boy. Makro, sige kayo mate. 3, 2, 1, tara baba, pail. Wala mo na akit boy, at sundot-sundotin nyo na nasa hagdan boy. Harap, akyat, back, ready, 1. Up, 2, up, 3, up, back, 4, up, 5, up, 6, up, back, 7, up, back lang. Pasok kayo namatay boy, Puro cancel kayo ito eh. Pasok kayo namatay. LL. Ela, pasok kayo namatay. Okay, mate. 3, 2, 1, tara baba. Macro. Mid na. Harap, ready, 1. Up, 2, up. Akyat, kaliwat kanan mid. Harap, ready, 1. Up, akyat, 2. Up, 3.
up, 4, up, 5, up, 8, up, 7, up, 8, up. Okay, palagan nyo boy, palagan nyo. Pasok mid na matay. Pasok mid na matay. Pasok mid, harap pa Phoenix, ready 1. Up, 2, up, 3, up, Yun, oh. 4, up. Pasok mid na matay boy, pasok mid na matay. Kyutsu ikaw ba yung Kyutsu? Parating ko dikit. Pasok mid na matay. Hindi tusok. 7, 6, 5, 4, 3, 2, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, palag, 5, up, putang ko na lakas umipit ng ano. Ano papasok ba yan? Tapakar boy, tapakar, mga buhay boy, laban lang boy. Tapak, ay, tapak lang, tapak. Tapak ka. 3, 2, 1. Pasok ka. Pasok. Saan ka, Miles? R. 7, 6, 5. Sige, mate. 4, 3, 2. Harap, lajuan. Up. 2, up. 3, up, balik back, lajuan. Up. 2, up. 3, up. Pilit ka. Up. Ito lang, har lang. R. Har lang. Sige, mate. 3, 2, 1, tara baba. Laser nga, boy. MP8. Dito, pakapal boy, macro. 3, 2, 1, harap, ready 1. Up. 2, akyat. 3, up. 4, akyat. 5, up. 6, up. 7, up, akyat. Pasok din na matay. Sige, akyat. Akyat. Ready 1. Up, akyat. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Wala mo na papasok, boy. Labas na mga nabuhay, boy. Mga nagpapa-MMR. Tapak mid. Miles, lalaro ka ba? Mid. Try nyo nasa labas, boy. Tirahin nyo. Nade-delay yung cooldown ng MH siya. 3, Solo. 2, 1. Pasok mid. Pasok. Preso nyo si Titus ka. 8, 7, 6, 5, 4, Si damage ko 3, 2, harap. Ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up, harap. 7, up, harap. Pasok mid. 8, up. 9, up. 10, up. Pasok mid, boy. Labas. Labas kayo sa mid. Labas lahat sa mid. Tapak mid. Tapak mid. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. 8, 7, 6, 5, 4, 3, Mitch. 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. 8, up. 9, up. 10, up. Labas. Mga nabuhay ko, mga nagpapa-MMR, labas. Tapakar. Mabilisan, tapakar. Har. Tirahin nyo nasa labas, boy. Tirahin nyo. Dito, 1, pasok ka. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kalap na 1. Up. 2, up. 3, up. R2, 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. 8, up. Pabili daw dito, Jay. Up. 10, up. Try nyo pa ito, oh. Gawin nyo yan. Renz, anong pwedeng gamitin, Renz? GTC.
R, di nyo mapatay. R. Ito kay mate. Si Direso. 3, 2, 1, tara baba. Pamid, dakitin nyo mid, ready 1. Up, 2, up, 3, up, mid, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8. Utang ka naman gusto ng karakter ko. Utang ina mo. Ay, wala na Mid pala. lang mid, pasok mid. Pasok mid. Dito. Sa BNBA. Pasok mid. 8, 7, okay, mate, 6, 5, Init sa akin. ABL, sa bala. 4, 3, 2, harap MP, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, harap, 5, up, 6, up, 7, up, pasok dito matay, 8, up, 9, up, wala na mapasok ba? Wala na mapasok. Tapakar. R. 3, 2, 1. Pasok R. Hindi lang basta Pasok, pasok. ladama sa kalidad na ang rang Pinas ay pantakas din sa realidad. Bawat mamaway may kanya-kanyang ginagampanan. Kaya kung mahina loob mo, bawal ka sa harapan. Boy, pa R2. Tuloy ng laban kahit ilang beses lumuhod. Hindi ka Pakapal, R2. umayaw, sige Pakapal. tuloy sa arangkada. Pakapal. Hanggang sa mag-umaga, kasama ang Miss ko yung kabila, miss ko yun. Bakit di pala sa amin ba? 3, 2, 1, tara baba, pa L2. may mananatiling si Dip. Diretso na to boy ha. Diretso na boy, L1 boy. L1. Kaliwat kanan boy. Solo si PR, S7. Harap na diwan. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Dito lang boy, back lang boy. Punta nito. 7. 6. 5. Kalatan nyo. 4. 3. 2. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Palak. 5. Up. 6. Up. 8. Up. 9. Up. Up. 7. Up. Silang boy dito. Pasokin na matay. Para. Kapinay na. Para. Eh, huwag na bulin yung boy. Mapatay kayo ng Phoenix boy. Dito sa back lang boy. Back lang. 3, 2, 1, baba. Patay nyo sa boy. Baba. Image, image. Up, ready 1. Up. 2. Up. Harap. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Labas mid. Mga nagpa-PMMR boy. Labas mid. Bumid boy. Mga nagpa-PMMR. Takbo. Tapakar. Silang si DMH mo. Tapakar. R. R. Eric, patay mo yun. 3, 2, 1, pasok R. Tapakar. 3, 7, 6, 5, Box pa yung tayo. 4, Saka. 2, May iwan ako. Makro, sige, 3, 2, 1, tara baba. Sakit lang, Harap mid, ket mid, akyat, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, akyat mid, 5, up, 6, up, 7, up, akyat, 8, up, 9, up, 10, up, akyat, pasok mid na matay boy, pasok mid, tinatira pa, kalat, pasok mid, Ano, MH tayo. 7, 6, Ay, cancel ako doon. 4, 3, harap, 2, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, labas, takbo portal, labas kayo boy, tapakar, kaka-MMR ba kayo boy, tapakar, R, 3, 2, 1, patakar, 8, 7, 6, sige mate, 5, 4, 3, 2, babahagdan, pamid, pamid, ikaw mid, harap, ready 1, up,
up, 3, up, paket mid, akit mid, sa mid. Yan, harap likod, ready 1. Up, harapan nyo laser, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Labas boy, labas mid, tapak mid. Mid, tapak mid. Mid, Leg. Pagkili namin yung leg. tapak mid. 3, 2, 1, pasok mid. 8, 7, 5, 4, 3, 2, baba, laser, uy, laser, Elto, baka pala ng Elto. Second image. Miles. 3, 2, 1, baba, kaliwa kayo, kaliwa harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, harap MP, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, pasukin na matay, pasukin, kalahati, pasukin, kalahati, pasukin na matay, boy, pasukin, Sasalubungin ng malaking alon. Bawat wasiwasay awit ang paparating na hamon. Ito, 1, Elto, palaser, boy, palaser. Pael, ay pa-artist, Arto, harap, ready 1, up, lubog, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, lubog, 7, up, 8, up, lubogin nyo ang mga ready 1, up, 2, up, pasokar na matay. Pasokar na matay. Sige, mate. Saglit lang, Miles, sa time mo si Tito Ju. 3, 2, 1, baba. Palaser. Laser. Dito sa laser. 3, 2, 1, pa Elto. Dito ay. Elto. Napapasok lang. Sige. Ito na, dinuro ko na. Okay. 3, 2, 1, harap, ready 1, up, 2, up, Ko, no? 3, up, balik Elto. Elto, dito lang, piti kay mate. Silip yung hinta. Galing laser. Huwag ka nang umasang madali. Mate, 3, 2, 1, baba, pa laser. Lumakas dahil bawat Laser. laro ay walang Mamit. Ito, harapan niyo si baby boy. Harap, payar, ready 1, up, 2, up. Oh, baba, atras. 3, 2, 1, ready 1, up, 2, up, 3, up, yan, 4, up, 5, up, 6, up, parang papasok ko yan, labas yung mga nabuhay boy. Yabangan lang din Labas. kung sino ang unang ubos. Labas. Yung Tapak mid. Yung boss, subusan ng Mid. bagong galaw. Sukatan ng kilos yan, mau. Mid. Bilangan mo na Mid, tuwang malaman pasok natin mid. sino sa Pasok ating mid. napaw. Pasok. ang kada suntok sa mga bara-bara Mid. bitaw. Magkaalaman Seven. na kung sino sa ating Six. unang aayaw. Five. Yung binaliit nyo Four. guys, Sila. yung palitan. Akala nyo ba na Two. habang buhay kayo di Ready 1, papalagan? baba, Dahil walang takasan. laser. Sige, nakapang pa ang pangalan na Huwag tayo harapan po eh. Tinatabi mong Elto. Oh, pag-giga. 3, 2, 1, akyat, ready 1. Up, akyat, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up. Elto lang boy, Elto, yung mga nabuhay. Elto yung mga nabuhay, piti kay mate. 3, 2, 1, tara baba, laser, pamit. Laser mid boy, laser mid.
Sa huli walang pagsisisi, di pasaran Pinas. Mapaunan man ang Seven. simba, ipaulan na ng sipahan. Five. Wasakan ng talim, Image, tapos image. hindi na Eight, makikita. three, Lagi may Miles, nakasupply image, Miles. Pasok mid, pasok mid, pasok mid, pasok mid. Sakaling dumaparason yan para Pasok mid, masgalingan. pasok mid. Tara laro, kung saan digdidada nakataya. Kahit ka pa, Mid. tuwa'y di nadadama. Ang dibdib di nadala, Mid. bakit sino ka ba? Sino ka ba? Para atrasan ang hamon ako 3 to 1, mabangon. bitik na image boy. Hihigit na Image, lang ay kung image. sino 3 to ako 1, sa tara. kahapon. Baba. Bulin nyo at sikat boy. Lagi nakatodo. Bulin nyo to boy, bulin nyo to boy. Umasaka na palagi akong nasa Bulin nyo, pelto, pa arto nga. Arto. ng aking kakatagan. Kahit nakawi man ang Eh, ideya, sarili mo na lang Bulin nyo ang isa boy. sabi na ako Bulin sa'yo. nyo. Yung Phoenix ha. L2. Baba, dito lang. Arto lang. Arto lang. Kasi na sila doon. Ano ha? Harap lang boy, harap lang. Huwag sugot boy. 3, 2, 1, baba. Baba, ready 1. Up, 2, up, 3, up, baba, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, baba, 8, up, 9, up, 10, up, pasok ar namatay. Pasok ar. Kalahati, 7. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, sa harap likod, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, paar, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, tapak mid. Mga buhay, laban lang boy, tapak mid. Mid, party ko. Mid, tapak mid. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. Ako sa inyo yung marmodagi. Pasok mid, antayin ko kayo boy, pasok mid. Wala si Madam Leel. Madam Leel, mid ka, Madam Leel. Miles, image Miles. Pasok ka, Madam Leel. Dito lang boy. Sige, mate. Okay na? 3, 2, 1, Diretso, laser boy. Laser. Tapos din naman kayang harapan ni harap kaliwa, red 1. Up, pagkain. 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, saba. Pantotero, 6, up, akyat, akyat L2. Set L2 lang boy. L2 lang. 3, 2, 1, pitikemig. Dito lang boy, dito lang. 3, 2, 1, tara baba. Ba. Red 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Preso daw. Pasokal namatay boy. Pasokal namatay. Pasokal. L lang boy. Ito, mag-win. Pasokal. Joshua, tabiin. Okay, mate. 3, 2, 1, tara baba. Harap muna mid, harap lang mid, hindi akit ha. Harap lang mid. 3, 2, 1, tara akit mid boy. Ready 1. Up, to step 4, 2. Up, 3. Up, nakapiyo, dito ko ng step 4. Up, 5. Up, 8, 6. Up, 7. Up, 9. Up. Busin nyo nasa mid boy. Busin nyo, labas. Labas lahat. Tapak L. Tight. L, tapak L. ABC oh. L. Tapak lang L. Tapak mid. Mid. 3 to 1, tapak mid. Magkakapak dito ha. 8, 7, pitikay mid. 6, 5, 4, 3, 2, harap, 31. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, Phoenix ha.
Up. Labas boy. Labas kayo boy. Labasan niyo boy. Labasan niyo boy. Labas. Apakar. Saling yung call. Para di ma-delay yung ano yun. Call! Saan ka ba? Leg, gamitin mo yung leg. Ayaw eh. Sa bagay, sa party ko rin. Ano, umalis eh. Doon na. 2-1. Pasok Ar. Damage pa. Sige, Mitch boy. Party ko. Tikit macro. 3, 2, 1, tara. Parto. Baba. Boy, nakabulisa boy. Nakadain na yan. Baka pala L2. Pinisegin na yung ito lang, wala mo nang bababa boy. Marami na iiwan. Pinisegin na yung Iwan pa, may naiwan pa. Okay, mapa. 3, 2, 1, tara baba. Kaliwa kayong manggaling boy, kaliwa. Sa harap sa kanan. Harap kanan, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, malak boy, 9, up, 10, up, baba mid na buhay boy, baba dito sa mid boy, baba. Mid, ito ready 1. Up, 2, up, 3, up, pakit mid, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, labas mid. Labas, tapak mid. Mas na! Labas. Tapak mid. Mid. 3, 2, 1, tapak mid. 8, 7, 6, 5, hindi huli na, 4, 3, ABL, 2, ABL nga ako, 3, 2, 1, baba, tara pa laser boy, laser, saan sila dun boy, L2, pabulin nyo boy bulin nyo yung pagkalaso boy, kaya bulin nyo, gawag na pa L2 lang boy, L2 lang, 6 second image, 3, 2, 1, baba, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, palag, 8, up, 6 po naka-PO, 9, up, palag, pasok kayo namatay, 8, kalahati, 7, 6, kalahati, 5, 4, wala pa pasok, 3, 2, ready 1, up, 2, up, 3, up, palag, 4, up, back na, dito, ito namatay pa ako, tapak mid, Ayos talaga. mid, Maging alert kapag Mid. ang nimrod na ang nasa harap. So let the bounce from the guild is dangerous ground. Mid. Kung di mo 3, trip 2, 1, ang pasok gameplay mid. ng nimrod ay pwede na kayo mag-quit sa laro na ito. Kami lang ang malakas. Eight. Manood kapag bumanat na ang nimrod ito Seven. ay one of a kind. Kung Six. natakalan o usakan lang ang inyong Five. masihan, kaya ng nimrod bigay lahat 4, ng yan dahil sa 3, tulong ng makro ko, member ng 2, gulay kaya tara pa, makikita sa palit at hindi sa huwag na bulisa, angat, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, pero pa nasa Arboy, ready 1, up, 2, up, pasok ar namatay, may namatay ba? 50 second image, macro, 50 second image, 3, 2, 1, baba, babulin nyo ngayon boy, pa-laser boy, laser, L2, tirabak nyo lang boy pakapalel to boy, pakapalel to, tirabak nyo lang boy, walang lulubog boy tirabak nyo lang,
Makasi tayo, cheat back na boy. 6-7 MH, 3-2-1, trabay, sabay tayo boy. Sabay, tira back na boy. Harap, ready 1. Up, 2, up, haha, 3, up, 4, up, 5, up, harap, 6, up, baba pa mid, 7, up, 8, up, baba pa mid, sundot-sundutin nyo boy. Sundot-sundutin nyo. 3, 2, 1, baba, hagdan, pamid, baba, 3, 2, 1, tara pamid, kaya pamid, kaya ready 1, up, 2, up, 3, up, kaya 4, up, 5, up, pasok mid namatay boy, pasok mid, pasok mid, pasok mid, biglang boy. Sige mate. 3, 2, 1, tara baba pa, ar. Sino makasin doon boy? Angat, ready 1, up, 2, up, 3, up, 3 to L2, 4, up, L2, angat L2, diretso L2 boy. Ay, balik, tara. May R2, balik kayo ba, R2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, kalahati, wala nang tao dyan, kalahati, sige mate, okay na, 3, 2, 1, tara baba, so, patayin ko po yun, lubot, baba, akit mid, kaliwag tanan, nakayat, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up, 13, up, pasok mid namatay boy, pasok mid, pasok mid namatay boy, pasok mid. Pasok lang Tito J. Sige mate. MH, dito man baba, laser, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, akit mid boy, akit mid, akit mid, yan, pasok mid namatay boy, kailangan sa mid boy, namatay ako eh. Huwag ka na magbalak pa na humarang dahil ako ay pumapalag Biglang may boy, pasok mid boy, pasok mid. Di na masisindak, wala nang atrasan kahit kanino sakaling ako'y mapalaban. Di masasayang ang puyat sa sulit ng paglalaro mo. Okay, dahil mate. sa dulo ay babalik doble yung mga pinupunla Okay, mo. mate. Wala naman nagsimula na naging 3, magaling agad. Basta 2, 1, tara pa, ar. Harap, sundutin nyo lang, harap, sundot lang. Hoy. Sa mga narinig mo na mga 3, 2, 1, pa-laser nga boy, laser. Rekta, R2, dito kayo mag-bob sa R2, pakapal R2, mabilisan, pakapal si Lubots, 3, 2, 1, pili kayo mate, 3, 2, 1, tara baba, sagad nyo mo, sagad, baba, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, lubog, 6, up, baba, takbo pamid, boy, pamid, baba, takbo pamid, harapan nyo boy, pag may kaharap kayo, pasok mid namatay boy, pasok mid namatay, pasok, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Wait. MH, 3, 2, 1, tara baba pa, L. Dito tayo sa pagkain ba? Ayun yung pagkain. Harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, baba, balik pa mid, baba, balik pa mid, Baby. balik pa mid, balik pa mid. Takbo, Tito Chris. Boy, akit mid, mga nabuhay, pasok mid namatay boy.
Pasok mid na patay. Pasok mid. Ako, binibigyan nga MMR boy. Kulang tayo sa puwerta boy eh. Ramdam ko na eh. Pasok mid, pasok mid, pasok mid. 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 3, 2, 1. Pili kayo mid. 3, 2, 1. Baba. Ako, pababa. Atras, atras. Uy, uy, harap, harap. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Baba. 5. Up. Lubugin nyo. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Up. Pansinin nyo si Catboy. Ayan o, dilaw na dilaw o. Sa paharap. Ready, 1. Up. 2. Up. Akit mid. Akit mid. Pasok mid na matay, boy. Pasok mid na matay. Yung pinasa L2. Pasok mid. Pasok mid. Namatay. Dito, Jeff. Okay, mate. 8, 7, 3, 2, 1, tara baba. Baba, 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 pa laser, laser, laser. Laser, ito harapan nyo dalawa, harap, ready, 1. Up, Dito naman. 2, up, 3. Uy, laser lang, uy, laser lang. Laser, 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 harap likod. Harap likod, ready, 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, lewat kanan, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 10, up, ulit, 10, up, 10, up, para pamid, ready, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, harap ka boy, tapak mid boy, tapak mid. Nanay lipat boy. Hindi na pagkita eh. Tayo na yan, hindi ko to. Hindi ko minduteng ha. Mananabas ha. Pero 5. 3, 2, 1, pasok mid, pasok mid, pasok mid, pasok mid. Kanya-kanya lang yan ang ira. Hindi ka ka-damage boy. Hindi ka ka-damage. 3, 2, 1, baba, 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 baba. Laser, laser, diretso boy, diretso, laser boy. Baba, okay boy. Baba, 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 diretso boy, diretso, laser boy. Wala tayo. Sasaluhin ng malaking alon. Bawat wasiwas ay awit ng paparating na hamon. Pagiging mahina ay sala mauunawaan paglaon. Kaya Kaya hindi ba hindi mas maraming ulit kesa kahapon. Uy, hindi para sa mahina ang loob. Kahit di ka magdasalin, magpapalong loob. Dadapalang kung puro hangin laman ng katawan. Lalo na kung madiskarte ang iyong kalaban. Kahit anong lakas. Hawak kayo, hawak kayo. Hawak kayo. Dito pala yung gold. Pinang-repats ko pala kanina. Pasok. Pabili mo ng CD. Tuwan, pasok, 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 pasok. Wala daw CD ha. Bilang, 8, 7, 6, 5, 4, may nasa gitna, 3, harap lang, 2, ready, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, palagan nyo boy, palagan nyo, palagan nyo, harap hagdan, ready, 1, up, harap hagdan, 2, up, 3, up, finish pa, 4, up, 5, up, harap, 6, up, wala na papasok boy. Tapak kami, tapak L. L. Tapak L. L. Dito 1, pasok L. 8. Double. 6. 5. 4. Dito lang. 3. 2. Tara boy, boleh nyo ba L2? Tara L2. Sabi ko tayo boy, hindi ako makakasali. Okay, L2. Akatin niyo boy hanggang ano? Hanggang R3 boy. Nasa R3 yata boy. So, boleh nyo boy, low flat 21. Up. 2. Up. 3. Up. Akatin niyo boy, akatin niyo. MF, wala. Baba R3. Baba R3. Yo, R3, ready 1. Up. R3 lang, R3. Pakapal. Uy, makro. Anime. Discord ko. Anime. 3, 2, 1. Sige, anime. 3, 2, 1. Baba. Baba. Kanan naman kayo, boy. Kanan kayo. Nasa kaliwa yung fence. Kanan. Nasa kaliwa yung fence. Tutok sa kaliwa. Harap, ubos. Baba. Harap, ready 1. Up. 2. Up. Lubog. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Lubog. 7. Up. 8. Up. Lubog. 9. Up.
10. Pasok R namatay. Pasok R. Pasok R. Pasok R. Pasok. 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 Pasok R. 8. Uy, sige namin yan. Magpapangit. Ala, nilot niyo. 5. Kalahati. Kalahati. 4. Kalahati. 3. 2. Harap. Harap. 0 lumubog. Ready 1. Up. 2. Up. Palag. 3. Up. 4. Up. Palag. 5. Up. Palag. Lubog. 6. Up. Lubog. Hanggang R. Lubog. Sakit nyo R. Kaya. Lubog. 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 Lubogin nyo. Harap hagdan. Harap hagdan. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. Walang papasok. Tapak mid. Pumasok. Tapak mid. Ang hirap pumasok. Ipakulanan ng sipahan, damakipag-usakan ng talim, takot sa akin di na makikita. Lagi may nagkasuportan na, babaylan sa likuran pa. Laging handa sa kaling dumaparasyon yan para mas galingan. Para laro, kung saan digdi na nakataya, kahit ka pa, duway di nadadama. Ang digdi di nadaga, bakit sino ka ba? Para atrasan ng hamon, ako'y babangon na ang tanging hinihigit na lang ay kung sino ako sa kahapon. Kahit pasolo, ako'y lagi nakatodo. Kung awit ng gero, umasa ka na palagi akong nasa tono ba? Kung ano kung sinalubong ay bakas na aking katatagan. Dito, wag ka na baba. Pel. Sarili mo na lang ang magsasabi na ako yan. Kunin mo yun. Meron na CD. Meron na. Correct ko tayo, MF boy. MF ko tayo, boy. Boy, kaliwat kanan lang, boy. Walang magigit na, boy. 7 minutes pa yan, boy. Wala mo nang pipindot, boy. Wala mo nang pipindot. Abang lang tayo sa MF. Abang ako lang yung klase mo. Ito, putang ina mo, Omni. Maliwan. Up. 2, up. 3, up. 4, up. Wala mo nang pipindot. Wala mo nang pipindot. Pumili panahon man hindi Wala sumangayon. mo nang pipindot. Tandaan mo ay palayon para sa huli walang pagsisisi. Sige, mate. Sisi ka, Bakal? Okay, mate. Dito, 1 pindot nga. Pindot. Boy, kaliwat kanan, boy. Kaliwat kanan. Tago, sundutin nyo lang, boy. Huwag nyo subsubin, boy. Abot naman yung skill nyo, eh. Kahit nandito lang yung pwesto. Oh. Harapan nyo lang. Kaliwat kanan, boy. Pwesto na, boy. Kaliwat kanan. Mga EPS, boy, yung kaya lubugin agad yung kalaban, boy. Lubugin nyo kagad, boy. Pati niya. 6 second image. Sige. Sundutin nyo lang, boy. Huwag na kayo umalis sa pwesto nyo, boy. Tayo lang kayo, boy. Sige. 3 port Sige lang. 3 port. Harap lang. Ready 1. Up. 1 port na lang. Up. 3. Up. Huwag na kayo papatay dyan. 4. Up. 5. Port. Up. 6. Up. Harap lang. Harap lang. Atras. Yes, ha? Harap. Ready 1. Up. Konti-konti na lang. Up. Inaabot yan. Up. Alright. 4. Up. 5. Wow. Walang matapon, boy. Ay, lasingin mo na. Lasingin mo na ako, boy. Resuan lang, boy. Resuan lang. BBA ka party, boy. Mitch. Kaliwat kanan. Huwag kayo sa gitna, boy. Kaliwat kanan lang, boy. Walang gitna, boy. Epes lang sa gitna, boy. Epes lang sa gitna. Dito kayo pumesto, Epes, oh. Tapos lubungin nyo. Mga nakadayo na lang, ha. Lang, boy. Init sa atin. Magagalit. Sige lang. Harap lang, boy. Kung kaya man tornado sa harap, tornado nyo, boy. Bago, po. 3, 2, 1. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Harap. 4. Up. Harap. Walang lalabas. 5. Up. 6. Up. 7. Harap lang. Isa pa. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Push yan. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Harap. Preso lang, boy. Harap. Preso lang. Unahin nyo EPS, boy. EPS reso nyo, boy. EPS reso. City walk, city. Nakakasentero, ha? Bumugusto. Gitna ako. Hindi ako ito, boy. Okay. Sige, damage tayo. Okay, mate. Sabi dyan, yan na yung Mga kayo boss. Saka, boss. Wala ba? Harap lang, boy. Walang lalabas sa gate, boy. Walang lalabas sa gate, boy. Pagka-clashing, boy. Walang lalabas ng gate, boy. Dito lang, nag-clashing sila, boy. Dito lang, boy. Walang lalabas. Wala yung discount ko. Dito lang. Boy.
Tapos dito lang kayo pumesto boy, o pwede nyo tutukan boy, oh. Dito lang. Tingnan nyo ha, wala Boy. boy. Pwede nyo yung tornado boy, pwede nyo yung tornado. Kung mga magaling nga mang BA dyan boy, BA nyo yung mauuna boy. Yung Urek boy, nakatry na yan ha. Tayo ako sa MH. Ito Miles. Miles dito kung Dito, sa dito, kanan. dito. Kinang harap, red one. Up. Ano, papasok ka? Harap lang, harap lang, harap lang. Tingnan mo na lang. Ayaw mo na yung ano. Ayaw mo sila, ayaw mo sila. Yan sila boy, yan sila. Harap lang, harap. Harap. Harap lang. Remix, remix. Harap lang, remix, remix. City remix. City remix. Dito lang, harap, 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 red one. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Pili yung Austria na yan, Archer na yan. 7, up. Reso lang, reso. Unahin nyo, Epes boy. Resuan lang boy. Reso nitong niche. Resuan lang, resuan. Resuan lang. 6 second na mate. Reso nyo kasama oh. Tago si Dana pala nakahiga. Reso nyo. Si Shaolin ni Rezo ko. Boy, 2 minutes boy. 1 minute alpas tayo boy. Sandali, nalobat yung mouse ko. Kanan boy, kalawas kanan. Ayaw gumalaw. Hindi ka nga na mate. Kaya harap, ready 1. Up. 2. Up. Harap. 3. Ikaw ko, Up. 4. Up. 5. Up. Ubus yan. 6. Nalobat yung mouse ko. 7. Up. Harap. 8. Up. 9. Up. Harap. 48 seconds. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Sa pa. 4. Up. 5. Up. Harap. SP na. SP. SPN nyo. SP. Tapak L. SP. Tapak L. Pacheck boy ko North Philippines na tapak L. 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 3, 2, 1. Pasok L. Pasok agad L. MH. 3, 2, 1. Racket boy. Raket. Wala. Nabol tayo noon ha. Katipunero. Balik. Katipunero nga. Balik. Ready 1. Up. 2. Up. Kabit Balik. Archer ha. Up. Kaya sa likod niya. 5. Up. Baba ng L. Pasok L namatay boy. Baba L. May tao sa L. Pasok L. Sa flashing ba boy? Pasok L. Miles, Miles. L. 3, 1. Baba. Pamit. Dakit mid. Kaliwat kanan. Kaya ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. Harap ka Phoenix. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Pakit Phoenix. 4. Up. Labas na boy. Mga nagpapa-MMR. 90. SG. Okay, south mo. May kasamang Valentine din. Ano si Miles? Miles? Oo, may reward yan. Valentine. Sa mga Miles trade. Mag-save record na kayo boy. Tapos magre-record na lang kayo pag ano na.